Hej, cześć dzieciaczki. To ja, Laluś. I dzisiaj was zabiorę w magiczną krainę fryzjerów. Zawsze marzyłem o tym, żeby zostać fryzjerem i dzisiaj w końcu spełnię swoją największą fantazję. Zrobię sobie włosy niczym księżniczka i będę mógł robić wszystko to, co księżniczki lubią najbardziej. Mieć piękne włosy. A więc zapraszam was. Żeby doprowadzić moje włosy do stanu idealnego, muszę poćwiczyć na innych osobach. W tym celu otworzyłem własny salon kosmetyczny i moim pierwszym klientem będzie... Jak się nazywasz? Panie Minionku, czego pan pragnie? Jakiej fryzury? Takiej ślicznej, czy bardziej nieślicznej, bardziej awangardowej? Co pan sobie życzy? Szalej pan. Nie zrobimy ci szaleństwa. Zrobimy ci irokeza. Teraz szczepimy ci włosy. O tak, bardzo ładnie. Bardzo ładne masz włosy teraz, ale musimy je trochę chyba ogarnąć jeszcze. Zgodzicie się ze mną, prawda? Minionku, czy uważasz, że ta fryzura zadowala twoją osobowość? Ja też nie. Musimy coś tu zmienić. To trochę przystrzyżemy ci te poczki, co? No, od razu lepiej. Zachowujesz teraz swoje kształty. Twoja dusza została uzupełniona o nowe wrażenie na głowie. Piękna fryzura. Zgodzicie się ze mną? I jeszcze masz ładnego wąsa. Piękny wąsik, prawda, panie Minionku? No, ja rozumiem. I masz pięknego irokeza. Jesteś zadowolony? To jest kolejny krok w drodze do mojej piękności. Już umiem o wiele więcej. Umiem zrobić irokeza i pięknego wąsa. Hej, ja też chcę. Co? No ale co ty chcesz? Nie widzisz? Jestem łysy. No i mam ci pomóc, tak? Prosisz mnie ładnie o pomoc. Nie, ja jestem demonkiem, ja nie proszę. Proszę, nie rób mi krzywdy. Po prostu zrób mi włosy. Oczywiście, że ci zrobię. Włosy. Minionku, muszę cię przeprosić, ale... No dobrze, no to jaką byś sobie życzył fryzurę, mój drogi demonku? Taką fajną, taką demoniczną. Demoniczną. Wiem, co ci się może spodobać. To? Tak. UHPTS 3426 000 demon. Tak, chcę to. Podoba ci się? Nie, Jak to nie? nie. Mam coś, co ci się spodoba jeszcze. A teraz jak ci się podoba? Śliczna. Jaka? Śliczna. A mam coś jeszcze. Coś, co pozwoli ci pracować na rzecz naszego kraju. Krawat. Gustowny, szykowny krawat. I masz go za darmo, w gratisie od naszej firmy. Dzięki. Nie ma sprawy, możesz go sobie zatrzymać, bo gratis oznacza, że możesz sobie go wziąć. Super. Idę do pracy. A teraz możesz już sobie iść. Musimy się już pożegnać, bo to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że podobały się wam moje fryzury, które przygotowałem dla was. Oczywiście moja fryzurka jest najśliczniejsza.
Zawsze. I w przyszłych odcinkach może będziemy pracować ewentualnie nad ponownym ulepszeniem jej, by była wprost nie z tej ziemi. Ale to w przyszłych odcinkach. Do zobaczenia. Pa, pa.